bari kita. Amin, ya rabbal alamin. Mudah-mudahan kaji nan wak danga salamo ko, Bu, manjadi kaji yang kito amalkan. Jan sekadar mandanga. Kama, Pak, mandanga kaji cah ni. Ah, itu nan salah, Pak. Dek mandanga. Kalau mandanga sampai siko nyo, Pak. Tapi kalau pai mangaji, tu dalam ati wak tu yo lah ado. A kaji nan didanga, diamalkan dengan baik. Salawat dan salam buat ruh junjungan kita Nabiyuna Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bu, aman, Bu? Sehat? Kaji nan ka wak katengahan pado subuah hari kini. Agar amal dan doa diterima, peliharalah rongga yang bagian bawah. Awak ko ado tigo rongga nan ka awak paliharo, Bu. Yang partamo, Pak, rongga kua, dari lihia ka ateh. Rongga tu, rongga tempat dititipkan oleh Allah akal. Ah, paliharo akal. Yang kaduo, ado rongga nan di tangah-tangah, Pak. Nan di tangah ko talataknya kalbu, hati. Yang bagian bawah, Bapak Ibu, ada rongga, yaitu bahan bakar talataknya. Kalau di kendaraan, bahan bakar, Bu, tank minyak. Tank minyak, Pak. Batanyo ambo ka Apak, kalau tank minyak Honda Apak diisi jo Pertamax atau Pertalite, aman lari Honda Apak? Tapi kalau bacampua tank minyak Apak tu, Pertalite iyo, aia iyo, baa kiro-kiro? Kalau ndak ka mati Honda tu, marepet-repet nyo, Bu. Kanai busi wak capek dinyo tu. Kalau lah tacampua. Apo lai Bapak dan Ibu, banyak lo aia daripado Pertalite. Bongka masin Honda sudah tu, Pak. Ah, tu kalau kendaraan. Apa yang dimaksud bapak-bapak dan ibu-ibu? Bahwa umat Islam itu mesti memelihara tiga rongga. Yang kaji awak kini, Bapak dan Ibu, rongga nan bagian ka bawah, perut. Peliharalah rongga yang di bawah itu dari makanan yang tidak halal. Kenapa? Karena rongga itu akan mempengaruhi dua rongga di atas. Minyak mah, Bu. Rancak bana busi, Pak, kalau minyak bacampua jo aia. Dak muik duit ka Honda tu, busi kanai. Rancak bana dieselnyo, masin rancak, tapi kalau minyak tu kanai aia, Pak, rusak masin inyo tu. Akal dipengaruhi olehnya. Ibu dan Bapak yang saya muliakan, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberi nasihat kepada Sa'ad bin Abi Waqqas. "Ya Sa'ada, wahai Sa'ad, atib mat'amaka, takun mustajabad da'wah." Paliharo yo makanan nan ka masuak ka lambuang kau. Baikan makananmu, wahai Sa'ad. Takun mustajabad da'wah. Ambo jamin, kecek Nabi, doa engkau mustajab di sisi Allah. Ko ado lo jamaah nan ngecek tu. Ambo tunjuakan yo, Bu. Liau dek mangaluah-mangaluah ajo. Tapi ambo nak namo nak ka ambo sabuikan ka ibu ko doh, ah. Cari lo urang ko doh. Ustaz, tunjuakan ciek, Ustaz. Amalan, Ustaz. Amalan a di ibu, Bu? Nak capek dapek minantu, Ustaz. Umua anak lah labiah 30, indak jo dapek minantu doh. Urang amuah, awak indak. Awak amuah, urang indak. Apo panyakik kecek urang kampuang tu, Bu? Ha? Aduh, si namo di Bu, eh. Dak ado gai kanai santuang bagai tu doh, Bu. Ado lo ka disantuang-santuang, di ma santuang nyo, Pak? Kenapa belum ketemu? Yo, alun batamu rueh jo buku, qadarullah alun tibo, Pak. Cuma qadarullah itu bisa kita genjot dengan dakwah, dengan doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amalan, Ustaz. Kecek Nabi, Bu, doa ko agar mustajab, paliaro lambuang ko aja. Baa maliaro lambuang, Ustaz? Au be je. Dak talok ranitidin tu doh, cuma. Ranitidin tu ubek asam lambuang tu je. Cuma mamaliaronyo, hindari, jangankan makanan yang haram, yang syubhat jauhi. Lah ambo sampaian ka ibu makanan syubhat tu contoh dulu, eh. Lai takana di ibu? Lupo yo. Makanan syubhat tu, Bu, awak ka mambuek gulai, daun kunyik dak ado. Ditokok pintu urang sabalah, nyo tak lo di rumah, Bu. Digatia se daun kunyik e dulu. Gak duo lai. Lah masak gulai dagiang ibu tu, lah dihidangan, sakaluarga ibu dinamokan mamakan gulai syubhat baru tu. Ambiak dulu baru mintak. Ah, namonyo tu, diciluik dulu beko ni, dimintak halalnyo. Yo kok lai rela urang, kok ndak rela urang tu, berubah syubhat manjadi haram. Alo kecek ibu, "Ustaz, Ustaz, baliau ka Padang, Ustaz. Yo ndak mungkin gak sabulan ko. Tu nyo bapitaruah ka awak, Ustaz." "A pitaruahnyo?" "A nan paralu dalam parak den ko ambiak se lah yo. Ambiak se lah yo." Oh iyo, awak dek luruih, Pak. A nan paralu dek awak diambiak se sadolahnyo. Lah maronggeh-maronggeh dek awak sado, Bu. Nyo jan luruih bana awak, Bu. Urang babaso, awak babasi. Jan basi bana se awak. Orang yang warak, Bapak Ibu, ndak mau dia. Ndak amuahnyo, Pak. Baa kok ndak amuahnyo, Pak dan Ibu? Karena manusia diberi oleh Allah hati yang namanya qalbun. Qalbu itu maknanya berbolak-balik. Kini iyo, bisuak bisa jadi indak, Pak. Kini nyo kecek ka ibu, atinyo sadang lamak di ibu. Tapi 10 hari ka tibo, Bu, atinyo ndak lamak di ibu. Baa kok ndak lamak atinyo jo awak, Pak? Tibo WA. WA kawan nan mambukaan borok awak jo inyo. Sainggonyo ndak lamak atinyo, Bu. Deh, ceh, itulah inyo jo ambo mah yo. Di balakang ambo, habih ambo digunjiangan, di muko awak elok-eloknyo kawan ko ka awak. Inyo lah talonsong manyuruah ibu, a nan paralu ambiak se lah dalam parak den ko, je. Kiro pulangnyo dari Padang, Pak dan Ibu, icaliak lah maronggeh. Alah. Alah, Bu. Icaliak ibu-ibu sadang nyapu-nyapu laman, yo. "Eh," je. "Kambiang sia nan masuak ka dalam parak den nampak dek awak patang ko," je. Batunyo. Daun kunyik den abih dinyo, sarai den abih dinyo nyo. Sakambiang sia ko lah nan punyo karajo. Kiro-kiro kalau lah model tu, kecek urang, bagi kiro lai lamak parasaan ibu tu. Hanyo samuan awak jo kambiang, Pak. Atu makonyo, Bapak dan Ibu, kok iyo urang babaso ka awak, jan basiluruih awak. Walaupun bantuak itu keceknyo ka awak, kalau ndak ado inyo, jan lansuang. Karano hati berbolak-balik, Bapak dan Ibu. Duduknya syubhat. Eh, kecek ibu. Dah nyo. A namonyo? Nan bantuak kain anduak dalam paruik jawi tu, a namonyo tu, Bu? Babat namonyo, yo. Kecek ibu, dah, dah, kama dah nyo? Pai ka kabun dah nyo. Eh, ka kabun dah ko, kalau nampak rabuang di sinan, baok pulang yo dah. Ba bitu nyo, babat kurban patang masih ado jo lai. Ado jo tasimpan lai babat kurban tu, Pak. Ado apak ko luruih yo. Ka rumah dipasan ma nyo. Ah, sudah karajo lah. Lah manjarah apak ko. Lai ado jo ampun batuang urang, lai nyo cigau sadonyo, Bu. Dalam pangana apak mode ko, ha. Ko batuang ko ndak inyo ge nanam ko doh. Ni tumbuah surang tu mah. Yakin den ndak inyo doh. Jadi ndak baa doh rabuang ko diambiak doh, ndak inyo punyo doh. Ndak nan mintak, ndak masalah doh. Lah tasigai, tasigai. Nampaklah rabuang ciek, Bu. Rabuang ko tumbuahnyo, Pak, di suduik tanah urang. Ko banda, ako tanah urang, di suduik ko tumbuahnyo, Pak. Ako tanah urang siko. Kecek awak, ko banda, ko tang aia ko. Ko buluah, ko ndak ditanam di Pak Sutan ko. Ha, diambiaklah rabuang tu, Pak. Bu, tanyo ambo ka ibu. Lai nyo bali rabuang ko dek Pak ka urang nan punyo batuang? Lai Pak mintak ka inyo, Pak, ka urang nan punyo tanah? Ndak. Dalam logika Pak ko, batuang ko ndak ditanam dek Pak Sutan ko doh. Kadia lo nyo, ko milik bersama ko mah. Iyo milik bersama, Bu? Tidak. Apapun yang tumbuh di tanah milik seseorang atau tanah awak na, Bu, tumbuah surangnyo atau ditanam, dalam Islam sah milik orang yang punya tanah. Tu 100% sah milik inyo, Pak, walaupun dak ditanam. Ha, lah. Ambiak rabuang, bawa pulang. Ha, kecek ibu rumah dah, lai dapek rabuang, lai, Pak. Ah, yo. Diproses di ibu rabuang. Lah masak lah gulai babat jo rabuang tu, Bu. Lah Pak cepong sakeluarga makannyo, Pak. Bu, lai lo mintak rabuang tadi ka urang punyo tanah? Lai nyo tanam buluah ko dek urang punyo tanah? Indak. Kalau bapak ko ndak mamintak, mako jadilah nyo kapado haram. Sebelum dimintak, duduknya syubhat. Ingek bapak-bapak dan ibu-ibu, a kecek Nabi. Kalau lambungmu, wahai Sa'ad, ada luqmatul harami, satu biji harta yang haram masuk ke dalam lambungmu. Wallazi nafsa Muhammadin biyadih, demi jiwa Muhammad, ruh Muhammad dalam genggaman Tuhan. Innal abda yuqziful luqmatal harami, seorang hamba yang sengaja memasukkan yang haram ke dalam lambungnya, ma yutaqabbalu minhu arba'ina yauman. 40 hari ke depan, kata Nabi, seluruh amal yang ia kerjakan, termasuk doanya, ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baunduang-unduang ajo lah ibu limo wakatu ka masajik ko, ha. Tahu, Bu, baunduang-unduang? Dak tangguang celakuang tu, Bu, ka masajik limo wakatu, salat berjamaah, malam jago awak tahajud, zikir awak banyak, doa, malahan jo tangih awak mandoa. Kalau ada satu biji, kata Nabi, harta yang haram masuk di dalam perut kita, 40 hari ke depan, seluruh amal kita tak diterima Allah. Doa ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadis ko diriwayatkan oleh Imam Tabrani. Ibu, bapak-bapak yang bermuliakan. Nah. Tanyo lo, ambo mangaji di Kambang, Bu. Ah, kecek urang. Ustaz, tanyo ciek, eh. Ah, tu, Pak. Urang mamanciang baluik ko, Ustaz, dak do mintak izin ka den doh, je. Sawah-sawah wak, katonyo. Lansuang sajo manciang-manciang baluik nan. Ado wak sinan tu, dak nyo ragai wak doh, nyo aniang sajo, katonyo. Nah, tanyo ambo ustaznyo, sawah-sawah den ko, nyo. Ah, baluik ado di dalam sawah den tu, ha, nyo. Dalam tanah sawah tu, ha, nyo. Ah, urang lansuang-lansuang sajo mamanciang tu, ha, nyo. Apo tu, Ustaz, hukumnyo untuak nyo, nyo. Iyo lo, iyo. Apo di ibuk tu? Lai ado urang nan malapen baluik ka dalam sawah? Ado doh, Pak. Kok lai nyo ilang tu kon. Nan malapen baluik, bataranak baluik, urang jo dorom. Kok nak dibuek bana kolamnyo pakai tembok. Lah, ibu bapak. Kalau lah ado adatnyo di nagari tu, Pak Ibu, ko ndak ado hadisnyo ko doh, Pak. Sabab Nabi ndak ado mangecekan baluik tu doh. Sabab di Arab tu ndak ado baluik. Eh, ado, Ustaz, katiko kami ka Makkah, ado gadang baluik. Ha, dari siko dibaok urang baluik ka sinan tu. Kadang-kadang urang pai ka Makkah ko banyak nan takicuah sinan, Pak. Oh, iyo kan? Oh, dak tangguang, ko dari Makkah bana tu, apo bueknyo. Iyo nak? Oh. Baju koko Al-Fasiru. Oh. Deh, baso Arab dibuek urang. Bali leo. Buek tibo siko. Ah, ko dari Makkah, no baju koko dibalinyo. Caliak mereknyo, Al-Fasiru. Kiro urang Pasia manjaiknyo, Bu. Dek merek baso Arab Al-Fasiru. Takicuahnyo, Pak. Keceknyo urang Arab bana, kiro urang Pasia mambuek baju tu. Apo bali dek awak di Makkah sajauah antah mambali baju. Ibu bapak-bapak. Kalau ado adat di nagari awak ko, Apak Ibu, baraso mamanciang baluik di sawah awak dan di sawah urang, boleh, dak ada masalah. Tu adatnyo, hukum adat. Kalau lah ado hukum adatnyo sarupo itu, mako halal. Tapi kalau ndak ado hukum adaiknyo sarupo itu, awak sajo mambuek-buek sorang, Bapak dan Ibu, maka itu duduknya harta syubhat. Syubhat, kata Nabi, beratnya kepada haram, Pak. Tapi kalau lah ado adaiknyo, lah buliah sajo, ndak masalah, gitu. Itulah adaik, itu nyo kalau manciang baluik di sawah urang ndak masalah doh. Kalau ndak ado masalah, Pak Ibu, ah, mako halal di sini. Lai ado hukum adatnyo sarupo itu? Ado, Ustaz, halal. Tapi kalau indak ado hukum adatnyo sarupo itu, mako jatuhnya kepada syubhat. Ado lai ibu-ibu tanyo ka ambo ciek ni, "Ustaz, sayua paku ko, Ustaz, ah," jinyo. "Ndak ado urang mamparakan doh, Ustaz." Lai ado urang buek kabun sayua paku, Bu? Ah, kabun kini ko, Pak, nyo. Oh, paku den tanam saparak mah, lai ado, Pak? Ndak ado, kan? Ditanyo ambo ka ibu, ado se ndak taruih paku ko urang manjua di pasa? Ha, paraknyo ndak ado, kabunnyo ndak ado, pinyo ado taruih, Pak. Nah, ibu bapak, kalau paku nan apak ibu ambiak tu tumbuahnyo di tanah milik seseorang, ah, samo jo rabuang tadi hukumnyo tu, Pak. Samo rabuang tadi tu. Tu lah sah jadi milik urang punyo tanah. Alah ibo mintak ka inyo. Ah, ndak ado doh, Ustaz. Inyo kan ndak ado mananam ko doh. Malah inyo mananam paku ko inyo. Inyo tanaman liar tumbuah di tanah urang. Kalau tumbuah di tanah orang bermilik, Bapak dan Ibu, berarti kita mencuri paku nan tumbuah di tanah urang punyo sawah, punyo kabun. Tu baa caro nan rancak, Ustaz? Ha, caliak lu, banyak paku tumbuah di tanah, oh, Pak Sutan tu, ha, Sutan Kayo. Tamui lu dulu. Pak Kayo, yo. Nampak di ambo, ambo survei sabanta ko. Banyak rami paku di kabun apak nan di sinan nampak di ambo. Ka apak ambiak. Ah, den ndak katuju den paku doh nyo. Batua nyo, samurat, samurat rematik je lah. Ah, lain ndak katuju dek apak. Dio. Ah, kok bamintak ambo banyak. Ah, ambiaklah, ambiaklah, Bu. Ambiaklah, ambiaklah. 100% halal, Bu. Tapi kalau lansuang sajo awak maambiak sarupo jo paku nan tumbuah di tanah awak, di situlah haramnyo, Pak Ibu. Kenapa? A nan ado di tanah urang, ndak milik awak. Apa kata Imam Al-Ghazali manasihati murid beliau? "Eh, kalian kalau lalu ka tanah urang, ado tasakek di gigi kaliannyo bekas makanan. Nampak di angkau duri atau rantiang di parak urang, lansuang angkau patahkan, angkau cukian ka gigi angkau tu. Engkau mintak halalkan ka inyo di dunia. Kalau indak, di akhirat nanti engkau disuruh oleh Allah mintak halalkannya." Nah, bara dek apak-apak dan ibu-ibu. Hah? Kama ka dicari urang sarami tu, Pak? Mancari urang di siko se ko, ha? Kalau ndak ado tando dek Pak dari rumah ko, ha, anu, talakuang ibu dipakai cako tu. Apa payah Pak mintu-mintu tu, Pak? Ko miliaran urang, Pak. Wih, barek nah kaji ustaz, mas. Iyo, pado itu, Pak dan Ibu. Cuma doso ko kan duo. Ado doso gadang, ado doso ketek. Ah, barangkali itu masuk kepada ranahnya dosa yang asghar, dosa kecil. Nah, jadi baa caronyo, Ustaz? Caronyo, Bu, kalau indak punyo awak, mintak dulu ka urang nan punyo. Dak ado jalan lain lah itu. 40 hari ke depan, doa ditolak oleh Allah, amalan tak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aduh, eh. Ni garendong ni, Bu. Oh, ah. Oh, iyo. Oh, lah biaso main, ya. Oh, iyo. Oh, iyo. Itu kecek, Bu. Tunggu sabanta, Bu. Batanyo ka apak-apak. Iyo, Pak. Ah, lo dak tantu dah, dah. Kecek ibu, kalau di kampuang kami, wah, kalau masalah rabuang ka rabuang tu, Ustaz, tu lah biaso main di kami nyo. Kalau lah ka baralek awak tu, suruah anak mudo pai mancari rabuang. Rabuang nan di tanah awak, rabuang di tanah urang, lah samo sajo nyo. Ndak baa diambiak. Iyo mode itu, Pak. Iyo lai mode itu. Lai, kalau lai mode itu, itu nan hukum adat tadi. Al-adatu muhkamatun. Sesuatu nan lah dibiasokan, ndak jadi masalah di awak doh. Ko ndak, bukan persoalan ta'abudiyah, apo dia? Muamalah. Lah biaso se, ndak jadi masalah, mako di situ balaku hukum adat. Cuman nan paliang rancak, Bapak dan Ibu, bah, kato sapatah. Kato sapatah. Jan sarupo jo punyo awak sen. Mangecek awak ka urang tu dulu. Bu, jan jo punyo urang lai, punyo anak awak sajo kalau lansuang-lansuang ibu baa kiro. Walaupun nyo senyum sajo, Bu, tapi taguriah ati. Deh, amak den ko yo lansuang-lansuang. Awak tak di rumah, nyo masuak sajo ka dalam kamar awak. Alih rancak tu, Bu. Nah, ibu-ibu, bapak-bapak. Tamasuak lah tu. Kalau dak diundang awak di urang baralek, Bu, pai awak ka alek urang tu, awak dak diundang, baa hukumnyo? Haram, Pak. Tapi kalau lah jadi kebiasaan di nagari tu, sia nan baralek, dak ado kecek-kecekan urang kampuang tu doh. Nyo urang lua nan diundang, kalau urang kampuang dak ado kecek-kecekan doh, datang se lah. Kalau lah model itu lo, adat awak lah buliah lo, Bu. Tak masalah kan? Ya. Ingek Bapak Ibu, ah, ko cek ah. Kalau kito diundang di urang baralek, Pak Ibu, sacaro pribadi atau baduo, dak buliah labiah datang dari tu. Ha? Ayo caliak nah undang Bu tu dulu. Kalau apak jo ibu sajo nan diundang, dak masuak kaluarga catatan awak. Jan dibaok anak ka surang lah nyo. Kalau ndak ado tatulih doh, apak dan ibu di tempat je nyo. Kan ndak ado kaluarga tu doh. Aku baok lo anak ka barampek sasudah tu, Bu. Mamakan arato haram anak awak tu. Mah itu, Pak. Kalau ndak dikecekan awak di urang, ndak diundang urang doh baralek, wak datang jo, haram. Dalilnyo apo? Satu kali Nabi sallallahu alaihi wasallam diundang oleh seorang sahabat. Ya. Ha, kuah. Da'a rajulun Nabiyya sallallahu alaihi wasallam li ta'amin sanahu lahu khamsa. Fatabi'ahum rajulun falamma balagal bab. Dari Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an, seorang laki-laki mengundang Nabi untuk makan datang ke rumahnya karena istrinya ada membuat roti khamisah. Roti apolah kini namo, mungkin kok martabak Mesir ke, mungkin, Pak. Sesudah zuhur kala itu, fatabi'ahum rajulun falamma balagal bab. Nan diundang dek sahabat tadi batigonyo, Nabi, Abu Bakar, Umar. Nabi ko kan anu, Pak, manengang-nengang parasaan kawan. Ah, duduak-duduak ah Nabi tu, caliak-caliak je. Lah langang sahabat lah pai. Tingga ado batigo lai, Nabi, Abu Bakar, Umar. Ado sahabat surang nyo zikir. Lah lamo Nabi, Pak, manungguannyo, alun juo salasai nyo lai. Ah, sasudah tu lah resah lo Nabi, Pak. Lamo, paruik lah litak saro. Ha. Tu, Pak, kato Nabi, lah, pai wak lai, yo. Eh, kami diundang urang tu, ah, pai ka rumahnyo. Pai wak lah. Ko manenggang parasaan urang nan ndak diundang ko tu. Jadi, Nabi tu memang parasaan tu tinggi, Pak. Ko kadang-kadang dek awak kan main hantam deh. Batigo awak diundang nyo. Tu pai awak tigo. Tu maikuik lo kawan tu. Ang ndak diundang doh, nyo pai lo je. Nabi ndak co itu doh, Pak. Dibaok jo di Nabi. Manenggang parasaan kawan ko. Lah tibo di rumah urang tu, Bu. Dulu Nabi masuak ka dalam. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Babisiak Nabi. "Weh, nan baundang tadi kami tigonyo. Si Pulan ko tadi, ah, nyo diak ado di musajik, kami pai batigo. Ah, ambo pabason nyo pai, pai amuahnyo. Lai angkau izinan nyo naiak ka rumah untuak makan roti ko?" "Ah, lai, ya Rasulullah, parsadiaan lai ado untuak nyo," konyo. "Alhamdulillah." Ah, kecek lah kinyo. Nah, dikecekannyo, "Pak, masuaklah, Pak, masuaknyo." "Ah, ambo tadi talupo lo mangecek, Pak." Kalau baso awak kan itu balepoh lo saketek. Labiah-labiah urang Minang kan lepohnyo kan nan main, Pak. Sahinggonyo, ah, kecek awak, kecek urang Minang, rimau dalam paruik. Ah, nan ka diulang, Bu? Kambiangnyo dikaluan. Ah, tu nan urang munapiak tu, itu tu, Pak. Ah. Nyo ndak urang jamaah doh. Inyo kan siko yo nak. Nyo ndak jamaah, tapi nyo pai jo. Itu kanai tu. Diundang urang jamaah Masjid Raya Limo Suku, pai baralek ka Padang. A nan ndak parnah datang tu, pai jo tu. Nan ndak parnah datang musajik lah. Kan ndak jamaah je namo tu. Masyarakat Limo Suku lai, pi jamaah ka musajik ndak parnah sakali alah je. Ndak masuak ka ranah jamaah tu. Minta izin dulu. Nah, alah ado izin dari urang punyo rumah, ah, barulah silakan. Bu, jadi ibu kalau mambaok anonyo, misalnyo tamu tu tibo dari kampuang baduo, awak ka pai baralek lah. Indak awak se baralek, ndak lah lamo. Awak ka joto, ah, itulah, pailah, naiaklah. Awak pai balek je kan. Ha, tu sambia raun-raun sakali. Ha, kama tu nyo? Ka Padang Panjang. Ayo naiak tamu awak baduo. Nan diundang, awak jo kaluarga. Nyo ndak masuak kaluarga, yo kaluarga awak, tapi kan ndak tingga jo awak doh. Tibo sinan, Pak, babisiak awak ka urang nan maundang tu. Eh, nan baundang kan ambo sakaluarga, ko mambaok kamanakan ambo duo, ha, banyo. Lai baizin, ado baa, Pak, ado baa, Pak, nyo. Ha, ado baa, bawa lai. Ha, kecek apak ko. Iyo, mungkin nyo di luanyo ndak baa, nyo di dalamnyo. Diundang nyo, nyo tambah lo duo lai, ya. Kok baitu, Bu, nan hukum di awak ko hukum zahir. Kalau ndak baa kecek urang tu, Pak, ndak baa. Harus minta izin. Ndak lansuang sajo doh, Bu. Paham Ibu tu? Kalau lansuang sajo, paham, Ustaz? Nan baduo ko mamakan harato haram. Kenapa? Karena dia tak diundang oleh orang yang tuan rumah. Itu kaji ko, Bu, jaleh-jaleh. Nyo kecek Nabi nan haram tu bayyin, nyata, jelas. Yang haram tu pun jelas pula. Ndak ado nan abu-abu. Nan abu-abu tu nan syubhat tadi. Baik, ibu-ibu, bapak-bapak yang ambo muliakan. Apo ayatnyo, Ustaz? Mamakan nan halal ko disuruah dek Allah. Pak, buka dalam surah Al-Baqarah ayat 168. "Ya ayyuhan nas, kulu mimma fil ardi halalan thayyiban." Wahai manusia, makanlah oleh kamu a sajo nan ado di muko bumi den ko, kato Allah. Syaratnyo, halal lagi baik. Nan ka dimakan tu nan elok untuak diri. Kolesterol lah 600, bah. Gajebo nan ka lamak dek awak ni. Baa nak ka lalok awak ni, yo? Tu ndak manfaat baik untuak diri awak lai tu doh, Bu. Lah tengkak-tengkak dek asam urat. Ha, kecek lai. Den nan lamak den iyo sayua bayam nan ka lamak den nah. Ndak lamak makan kalau ndak pakai bayam doh, kato. Kecek dokter, purin tinggi tu, Pak. Pak, asam urat jan makan jo nyo. Ndak amuah baranti doh, Pak. Lah haram untuak diri, Pak. Lah babisiak dokter spesialis, "Pak, Pak yo jantuang, Pak. Barantilah, Pak, marokok lai." "Ah, den daripado baranti marokok, bialah carai den jo bini den." Itu kato-kato tabaok di angok sajo tu nyo, Bu. Ko carai jo bini ko, sia nan ka mabihan? Lango-lango i. Kadang kan sumbarang mangecek se. Jadi katiko itu, Pak, kalau lah ado kecek pakar nan sarupo itu, ah, iyolah, lah mambari mudarat. Ambo pastikan, Pak, kalau lah sarupo itu, mudarat ka diri, marokok lah malambuih-lambuih angok sudah marokok, jantuang lah bangkik lo sudah marokok, ambo pastikan hukumnya pasti sudah haram untuk diri orang itu. Walaupun ulama belum sepakat mengharamkan secara umum. Kalau lah model itu, tu lah jaleh tu, pastilah haram. Karano memberi mudarat, ndak baiak tu diri. Taruih, Bu. Taruih, Bu. Lanjut, ya. "Wala tattabi'u khutuwatis syaitan." Dan jangan kamu terbujuk rayu oleh hasutan-hasutan setan. Setan tu ndak pernah badamai jo awak sampai mati. Sampai bilonyo salasai manggoda awak kapado nan buruak, Bu? Sampai angok di tenggorokan. Itulah salasai karajo. Lah malapor, Pak. Kalau lah ciek-ciek angok tu, ah, tu lah pai. Yo ndak? Nyo lai angek jo baru, Pak. Tapi dibituan kaco di iduangnyo, Bu, ah, ndak ado babakeh lai doh. Tu lah mati urang tu. Bagiah kaji ka Pak ciek yo. Yo, Bu. Kalau ndak ado mangarik, ciek alah jo urang lai, Bu. Sabalun mamanggia doktor, doktor jauah, bidan jauah lo. Sabalun nyo tibo, ambiak kaco. Adokan ka iduangnyo tu. Ah, tu, ndak ado babakeh, bakabuik lai kaco ko diadokan ka iduangnyo, Pak. Tu lah mati tu. Tu ilimu pangalaman tu, Pak. Ndak ado lo hadis tu. Ado hadis tu, Ustaz. Apo niang mau cari hadis, tak kau suruh ko tu. Lai tambah ilmu ibu tu. Di ko ado beko, eh. Dia lo. Pa, pa, pa. Ndak ado mangarik lai. Oh, dirasok, ah, ndak ado lai doh. Dimangkon jo mato, ah, ndak babaliak lai doh. Ah, balah kaka, bakaka, ambiak kaco capek. Ah, mangkon ka iduang. Agak 2 minik. Ah, iyo ndak ado dah lai. Tu kan, ndak paralu diimbau-imbau. Jan dibaok jo ka rumah sakik lai, Pak. Tu mabian pitih se beko tu. Sewa ambulan bara lo. Tibo rumah sakik beko mancabuiknyo mah, ah, ado lo. Liau ndak ado lai dari rumah, bangkuik jo ka puskesmas, bangkuik jo ka rumah sakik. Ndak ado lai tu, Pak. Tu ilimu. Baik, ibu-ibu, bapak-bapak yang ambo muliakan. Jadi, sesuatu yang tak bermanfaat baik untuk diri kita, hindari, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, kecek Nabi, Bu. Dari sekian makanan-makanan yang tidak baik untuk kalian, yang paling berbahaya, kata Nabi, kalau kalian memakan makanan yang terkait dari persoalan ribawi. Lai tahu, Bu, ribawi tu? Riba. Cuma mangaji, bo, kalau lah manyabuik-nyabuik riba ko, Pak, urang sok sakali. Ya, memang Nabi mangatakan, "La'anallah." Allah melaknat akalar riba, orang yang telah memakan riba. Wa muwakkiluhu, wakilnya. Wa musyahidahu, orang yang menyaksikannya. Wal mukatibahu, orang yang mencatatnya. Dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuma kata Nabi, di akhir zaman, kalian ndak bisa lari dari riba. Sekurang-kurangnya, kalian terkena anginnya. Ustaz, kanai anginnyo, Ustaz? Iyo. Apak kanai anginnyo? Iyo. Ibu kanai angin riba ndak? Iyo. Bayonyo, mantransfer ka anak lewat sia? Ha, lewat inyo tu. Ha, cuma kan ndak babungo lewat tu, iyo lewat inyo jo. Ado untuang di inyo tu. Ha, kanai anginnyo saketek. Jadi sudah awak transfer, "Astagfirullahalazim, la ilaha, ampunilah dosa ambo, ya Allah." Nah, ko nyo banyak, ko nyo diam-diam sajo, Pak, Ibu, nak, ko banyak pertentangan, perdebatan ko. Ha, danga sajo lah lu. Ha, kan iyo dah. Yo itu kecek ambo, kanai anginnyo, Pak Ji, jan cameh nah lai. Kalau kanai anginnyo tu, kan lah ndak anu bana, ndak rabah awak dinyo. Kecuali angin puyuah, angin puyuah yang ngengek dingin badannyo tu. Ha? Ayo malalui itu tu, tu ambo kecekan. Ustaz sato, yo. Mangalo ambo jujur-jujur sajo, yo. Tu ka dibangan lai, ndak bisa lewat itu. Pai ka Makkah kan lewat itu, wak, yo. Tu mako kecek Nabi, ndak ka bisa lari doh di akhir zaman. Kanai anginnyo kalian, pasti. Ambo jujur-jujur sajo, Pak. Kalau ambo indak, ambo duto ambo. Iyo. Ah, cuma mah dalam keadaan darurat wak ni. Baa caronyo ni? Kama awak ka pai? Ka diantan ka sinan? Awak lalu lamo ka pai mantan. Ha? Nyo di Jakarta awak ka pai mayie, pai lo ka Jakarta, bara lo ongkoihnyo. Ah, utang awak 300 ribu nyo, pai mantan ka sinan, abih sajuta. Kan ongok raya lo awak namo tu, Pak. Bu, oke, maminik lai masuak waktu. Riba ko kironyo, Pak, setidak-tidaknyo kecek ulama ado ampek macamnyo. Nan partamo, ah, cataik lah, Bu. Kecek ka apak di rumah ko. Yang partamo ado namonyo riba qiradh. Ah, nan riba qiradh tu, Pak, ah, itulah tahu awak tu. Riba di dalam persoalan hutang piutang. Utang 10, bayia 11. Bautang urang ka awak batanyoan, ma nyo parak ka dek den, ma nyo sawah ka dek den, sabagai jaminan no sampai utang tabayia. Kalau lai surek parak tu dipacik dek awak, ndak masalah. Ko parak tu bana nan awak lansan tiok ari, Pak dan Ibu. Ah, urang nan punyo parak mancibia se lai, Pak. Urang nan punyo sawah mancibia se lai. Dek karano sawah ko tagadai ka awak. Ah, nan awak sanang-sanang ati. Ah, mandoa taruih. Untuang-untuang lamo jo lah ditabuih di urang ko nyo. Ah, agak 20 tahun kan rancak je tu aja. Bu, itu 100% riba. Dengan bermacam-macam elah urang. Oh, kami ndak ado karajo riba, Ustaz. Nyo salang pinjam. Tu elah tu nyo, Pak. Tahu ndak Allah awak sadang maelah? Sadang mancari-cari jalan untuak halal. Padahal nyo haram. Abah cari-cari jalan supayo jan kanai awak. Allah tahu, Bapak dan Ibu. Ya kan? Allah tahu. Ha, dipinjam pitihnyo, ha, disalangan sawah awak ka inyo, mangalo ka riba tu. Tu elah tu nyo, Pak. Kok dapek, kalau itu tu tinggal lah, Pak dan Ibu, berbahaya. Ambo mau sampaian, Bapak dan Ibu, sajak inyiaknyo dulu lai, mati inyiak ko, nyo lanjuikan dek anak inyiak tu, mati anak inyiak ko, nyo taruihan dek cucu inyiak tu, mati cucu inyiak, nyo taruihan dek cicitnyo, mati cicit. Ah, cicit-cicit sampai ari kiamat ndak ka putuih riba tu. Sia nan badoso? Sado alahnyo sampai ka ateh badoso. Urang nan mampabuek patamo, Bapak dan Ibu, manangguang sagadang doso urang nan malanjuikan. Nauzubillah min zalik. Tu baa caronyo, Ustaz? Agiahan se lah harato urang tu lai. Solusi partamo. Oi, bara ka rugi awak tu nyo. 10 rupiah meh dulu mah ka diagiah-agiahan se. Iyo, Bu. Ka diagiah nanda tu arato sawah urang ko. Pagang gadai nyo, 10 rupiah, bara pitih kini nyo. Nyo pitih tonggok kini takana dek nyo. Hasil sawah ko salamo 50 tahun bara dapek dek awak. Ndak takana dek awak tu doh. Ha? 50 tahun urang mancibia sajo, mancaliak awak manyujuang-nyujuang padi tu, Pak. Agiahan sajo lai, agiahan sajo lai. Eh, jo barek, Ustaz, tu ba jalan kalua, nan lain, Ustaz, nan lain lah, nan lain lah. Nan lain, bali bana lah sawah urang tu, Pak. Bali. Buek paretongan bali nah lai. Hanyo ndak ka manjua doh, Ustaz, ba kaka lai tu. Solusi nan katigo ambo tawarkan bapak-bapak dan ibu-ibu. Tadi magiah nanda, kini bali sajo, nyo ndak ka manjua. Tawaran nan katigo ko, ko bisa solusi ko, Pak. Sabanta, Pak, ambo taruih kaji ko lupo ambo. Lah, Pak, Ibu. Ha, kayo lupo ambo, Pak. Nah, solusi nan katigo, bueklah sawah urang nan wak pagang tu, Pak. Buek paretongan baru. Ba paretongan baru. Eh, den lah mandanga kaji, kuanyo. Jo ustaz-ustaz, jo guru-guru, takuik nah den makan riba, kuanyo. Kaka den dalam narako, kecek surek Al-Baqarah ayat 275, manggigia lo. Tu ba caronyo, wak bueklah paretongan nah. Ba paretongannyo, sawah ko kini ko ambo mampaduan. Mampaduai, apo basonyo tu, Pak? Mampasaduan. Ba mampasaduan lai. Kito buek caro mampasaduan lai. Ba caronyo, tangguanglah banyeh sinan, pupuak sinan, ambo mangarajoan. Hasil beko kito bagi duo. Dengan catatan, balian kameh hasil nan den agiah tu yo. Anso-anso utang ka den, tiok panen. Anso utang ka den, tiok panen. Kalau lah mampasaduan, Pak, dapek jatah urang nan punyo sawah, lapeh wak dari riba. Oh, elah tu, Ustaz, ndak elah tu doh, Pak. Nah, dek karano apo? Karano inyo mandapek dari hasil sawahnyo, awak mandapek dari hasil cucuah paluah awak bakarajo. Indak juo amuah apak dan ibu je, lansanlah arato riba tu lai, Pak. Dek ambo itu je mangaji ni. Nah, silakan, Pak. Lah pucek, Pak, Pak. Bapak? Oh, ndak manghasilkan doh. Salahnyo awak urang Minang ko dari awal. Ba dari awalnyo, Pak. Arato nan ka dijaminan sabagai hutang tu, Pak, sabanding harago dengan hutang. Kalau ndak manghasilkan, baa, Ustaz? Rancak ndak manghasilkan. Ko ndak makan arato riba, Pak. Nah, baa caronyo tu ruhnun di dalam Islam, Pak. Sabalun awak tajadi pagang gadai tu, yo ndak? Nan arato tadi nan ka awak pegang surek-manyureknyo. Aponyo, Pak, paretongan sasudah tu, kalau lah sampai janjian hutang ndak tabayia, mako boleh orang nan mampiutangi manuntut jual barang gadaian untuak mambayia utang. Nan katigo, Pak, punyo wakatu. Urang Minang pacik gadai, ndak pakai wakatu. Di siko salahnyo, Pak. Sahinggo lah sampai 50 tahun. Dek karano wakatu tegas tu ndak ado. Nah, lainnyo. Ndak ado tangguang jawab lai. Ayo, solusi nan tigo tadi, Pak, amalkan. Partamo, agiahan sajolah. Eh, rugi wak, Pak. Bialah rugi di dunia ko, di akhirat wak balabo. Ko barek ko, jo barek. Nah, nan kaduo, baa caro tadi, bali bana, ndak mau nyo jua. Nah, iko urang awak ko kan bitu. Dibali ndak ka manjua, diagiah nyo ndak ka baragiah, ka dipangan. Tabuihlah, den ndak ka manabuih. Nah, katiko ka bautang, lunak gigi daripado lidah. Katiko ka mambayia, oh, kareh lidah daripado gigi. Lah, Pak? Dah. Jadi, kalau kambali wak ka rongga nan ka siko ko, indak iko se, indak iko se nan ka dimain ka kuah. Iman. Takut ndak kepada Allah? Kalau takuik kepada Allah, a nan dilarang dek Allah, Pak Ibu, kita tinggalkan. Satu. Yang kedua, Bu, ado namonyo riba ko, Pak dan Ibu, riba fudul. Riba fudul ko apo, Ustaz? Riba fudul ko, Pak Ibu, manjua ameh jo ameh, perak jo perak, padi jo padi, bareh jo bareh, gandum jo gandum, tapuang jo tapuang. Ado nan manambah salah satunyo, riba fudul. Jua ameh sameh, Bu. Ah, cincin awak do sameh, tuka jo cincin nan baru, manambah 200, langsuang dituka, Pak, riba fudul. Dalilnyo apo? "La tabi'uz zahaba biz zahabi, walal warika bil wariki, walal milha bil milhi, walal burra bil burri, walas sa'ira bis sa'iri, walal milha bil milhi, illa sawaan bis sawain, yaddan bi yaddin. Dak buliah, kecek Nabi, manuka lansuang ameh jo ameh, perak jo perak, gandum jo gandum, kurma jo kurma, garam jo garam, tapuang jo tapuang, dagiang jo dagiang, kecuali ndak ado nan manambah, samo barek, samo harago. Alai kamu urang tukang ameh tu, Pak. Cincin awak lah satahun dipakai. Cincin urang baru tu, alai ka namuahnyo tu, Bu. Mesti ibu nambah. Jua punyo ibu dulu, bali, tambah jo pitih awak. Bitu caronyo. Katigo, ado namonyo riba yaddan biyaddin. Serah terima, Bu. Ado pitih, ado barang, kalau jua bali, Pak. Ya ndak? Pitih ado, barang balakangan, riba. Namonyo riba yad. Nah. Ha, itu kaji nah. Ibu kalau ka balanjo online, Bu, ado disyaratkan setor pitih sadonyo, barang seminggu lagi akan dikirim, riba yad. Jangan lakukan itu. Tu baa caronyo, Pak Ustaz? Caronyo, carilah yang tarimo barang, bayia pitih. Ah, namonyo, Bu? Oh, iyolah. Lah anu nampaknyo ibu-ibu ko. Lah COD tu sado ibu-ibu tahu lah. COD namonyo nyo. Baru urang paling murah. Wah, iyo. Pitih lah lunas. Tu? Oh iyo. Ah, cuma, Pak, kalau pai umrah ko berjual beli ko atau ongkos? Ongkos ko kan jasa. Kalau pai umrah kan jasa. Jasa tu, jasa travel. Jasa travel tu a tu? Untuak ongkos. Kan ndak ado doh, Pak, nyo. Ah, ko pitih den 20 juta, den bali travel, Pak. Ah, kan ndak ado itu nyo. Nyo ndak manjua ko, Pak. Nyo jaleh-jaleh, Pak Ji. Ha, iyo ndak? Nan jua bali ko ado barang. Tu ndak barang tu doh. Ah, nan awak bali sinan. Ko kecek mambali bangku. Lai nyo jua bangku pesawat ka awak. Kan ndak ado doh. Jan ka pesawat, bangku pesawat ndak ado awak bali doh kan? Ah, di situ jasa namonyo. Kalau di jasa boleh. Kalau nan jual beli ndak itu doh. Ado pitih, ado barang, barang tibo di awak, pitih diagiah ka inyo, ko hak milik awak. Kalau bangku pesawat kan ndak hak milik awak doh. Bilo hak milik awak? Katiko nyo lah sampai di Makkah, tu baliak lo ka siko liak. Salasai tu kan ndak ado punyo awak doh. Ah, mako ndak ado itu doh. Oke? Kaji ko je jaleh, Pak Ji, ya? Bu, sampai di ma tadi? Jadi, jan sampai pitih diagian sadoalahnyo, barang balakangan terjadi riba yad. Terakhir, riba nasiah. Nah, di ma basuo, Ustaz? Dalam kitab Kifayatul Akhyar, halaman 431, baraso riba nasiah ko, Pak Ibu, kalau awak mautang ka urang atau awak barutang ka urang dengan perjanjian wakatu dibayia tanggal sekian, lewat dari tanggal segitu nan disepakati, sahari 2 hari, dandonyo mungkin 5.000 sahari. 2 hari kanai 10.000. Pak, kalau awak bautang ka urang, perjanjiannyo kalau lewat mambayia dari tanggal yang disepakati, kanai dando per hari, atau ndak per hari, ado dandonyo. Itu terjadi riba nasiah. Tu riba urang jahiliah tu, Bu. Ado ndak kini nan sarupo itu? Ha, nan takana di, Bu. Cubo contoh agak ciek. Listrik nan pakai kilometer, kemudian lewat sahari 2 hari kanai dando, Pak? Iyo, supayo jan kanai riba, awak jan lambek-lambek, Pak, bayia. Ha? Kalau ndak bayia dando, mati. Iyo nah, mako jan talambek. Iyo baa lai, Ustaz, pitih ndak ado ka dipangan. Kalau pitih ndak ado, ah, bia inyo badoso surang, nan awak terpaksa namonyo tu. Tapi kalau lah ado pitih, jan talambek dah, Bu. Kini, Bu, kalau kilometer tu ibu pakai dulu, baru bayia, atau dibayia dulu baru dipakai? Pakai dulu, utang tu. Inyo kan ndak ado dikeceknyo utang doh, Ustaz. Itu namonyo kitabat dan isyarat. Isyaratnyo ado, tulisannyo ado. Ndak ka mungkin urang PLN, "Ah, ibu bautang, Bu, tiok bulan nyo kecek bautang, mako panjang ni." Nyinyia lo inyo mangecek ka awak. Nah, supayo jan kanai riba nasiah, ado pitih bayia. Jan dilambek-lambekan. Katiko dilambekan, kanai awak. Nah, tu kan ndak bangih lo urang PLN ka ambo tu lah masuak mangkampanye nyo tu. Ah, iyo, Pak. Awak urang Manggarai ko kabanyakan ka bali barang, Dik. Jadi, kalau bali barang Barang ko kalau namo no barang ko langka lah, cari lah istilahnyo. Barang tu ado. Tapi kebanyakan urang, Ustaz, pitih dulu tarimo, baru nak bali barang manusia. Oh iyo. Jadi, ndak baa doh. Cuma kecek nyo, pitih dulu, pi ndak sadonyo. Bara, 10 juta, tingga dek awak sajuta. Tu namonyo jual beli pesanan, boleh tu. Itu kecek ambo tadi. Di akhir zaman kecek Nabi kan basuo je tu. Dak ka bisa lari. Ka manga lai, dak ka bisa lari. Iyo terpaksa, Pak Ji. Kalau bisa dicari jalan kaluanyo, tinggaan gak sajuta. Iyo tinggaan gak sajuta. Ndak muahnyo doh. Cari jalan nan lain. Ado ndak nan ndak sarupo itu? Nah, yo itulah, minta ampun sajolah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Itu ka dibangan. Istighfar. Nah, itu riwayat namonyo itu. Buliah. Cuma jan sadonyo, jan dikesan. Ado pertinggal dek awak ka saketek, jan kesnyo, kes ko ndak buliah, ha? Yadan biyadin tu tahu, Pak Ibu? Yadan, di tangan urang mambali, ko pitih, ha. Di tangan urang manjua, ko barang, ha. Agian barang, agian pitih. Pi kalau barang ditarimo, indak diagian, jual beli tunai awak namonyo, terjadi ribayat. Tu baa caronyo? Ko pitih, ko barang, atau pitih diagian dulu, tapi indak dilunasi. Kemudian baru tibo barang. Tibo barang dilunasi. Jual beli salam istilahnyo. Pesanan. Pesanan tu ndak sadonyo harago tu dilunasi doh. Kalau dilunasi manjadi jual beli tunainyo. Ndak jadi jual beli pesanan namonyo doh. Ade baganjua lah Pak Ji inyo suak. Bitu mah nyo. Iyo nyo ndak Islam doh, Ustaz. Angku ndak Islam, den Islam nyo. Manuruik agamo den, Pak, merdeka nyo. Batulak ansua, Pak, di Pak nyo. Jadilah, balilah. Sajuta dapeknyo. Jadilah yo. Lah sajuta di tangan awak. Nan lain lah dibayia. Tu boleh. Untuk apo? Untuk manghalalkannyo. Barati awak masih memesan barang namonyo. Tapi kalau lah pitih di setor sado alahnyo saharago barang, barang 3 hari, 4 hari ka depan, itu namonyo riba yadan biyadin. Hah? Ya. Iyo. Ndak dapek barang lai, ya. Iyo. Itu ka dipangaleh, Pak. Yo, urang nan manjua tu ko urang Islam bananyo, Islam nan ndak mangamalkan Islam. Tu ka dipangaleh, minta ampun se awak ka Allah. Nan jaleh hukum ko ndak barubah dengan alasan itu. Di ambo itu je, Pak. Nan hukum tetap hukum, ndak kan barubah. Ya, walaupun dalam keadaan sarupo itu. Cuman niat di ati, "Ya Allah, ko tapaso den, ya Allah, ya Tuhan. Ya Allah, den tahu ko ndak buliah, ya Allah." Bitu, Pak Ji. Tapi keadaan terpaksa, ya Allah. Mudah-mudahan diterima tobat oleh Allah. Amin. Bapak Ibu, barangkali itulah kaji awak, Ibu, ya. Ko lah no, lah tibo di batih. Ya nak, jalan tibo di batih, Pak. Ha. Banyak maaf, Bapak Ibu, kaji nan awak sampaikan mudah-mudahan ada manfaat dan sama-sama kita berserah diri kepada Allah. Semakin hari hendaknyo semakin baik diri awak, makanan awak, doa diijabah, amalan diterima. Amin. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.